pini ke jo pulo Sunday mati di, amatsi malomso, o dak Bokajan an hedi. O nangjui rai, non arni kangsam pensi video pangcheng ponronglo jo. Hedi non arni kangsam pulo. O momo chodam lang pu, lasi non dambomlo jo. Tame, o nanglitum tame lapu kecheng pen juji tik an nanglangdun-ik bom tha, non nelitum dambomlo jo. Dak Bokajan anvetji hedi. Mane pulo. Inghu lang tha. Arve jangpo ason lo di. O lalo non abangke hotel along le-etlo, le-et pen non abangke juice jun pon lang pu jo. O lake mosumi juice tangho, o jun mesen. Amatsi non abangke momo tame order jelo hedi, amatsi non abangke la momo tame chopon lang pulo, amatsi nidung hedi, ino jirpi atum do, oso doyal hedi la chingki mesen, amatsi momo hedi, choji puma momo piyal hedi la soso aphan, amatsi non abangke non nelitum momo choponpo pulo. Lalonte, anparke hedi dak Bokajan Tiniali along hedi, o chomesen ladak hedi, momo tame, juice tame, jun mesen, nanglitum tame jun tame, adim abangke, o bonai-o-e lang hedi sitame kecho ahormu abang chome-o-o ladak hedi. Anparke non abangke nelitum hem chedam thulo, amatsi, o langroi along malomso vur pon lang puma langroi along vur jal hedi, arniso o ma hedi, lang chinglu pon lang pulo, amatsi dak osomar atum hedi, telong cheparpo pulo jo, amatsi lang ding yal hedi nelita, la o pulo school osomar atum hedi, telong avedet ma siksak olo jo, amatsi la telong pensi chepar parlo. Hapu na abangke Siam arong hedi, amatsi la osomar atum ke, parok osomar la hedi. O langroi ok hedi. Anparke nonke la langroi ok hapo hedi, asoso pini ke kelong hedi, amatsi, o pulo kangthupo pulo, kangthusi chopo pini abangke hedi. Jo asoso, lahai asoso atum ta do jo. Di, kami lahai bai theroi rai jo. Anparke nonke la kangthupo ho. Parhek en la, pare nonke la phek en la ho. O non abangke ok kangthu pon lang pu, pamo ok chovan jal hedi, langroi ok so long tangho, amatsi non abangke, o lo ing-ui-et pen, non abangke tharmit kecham, hangso rosun tame hedi, tok-etlo, amatsi mix ponlo jo. Anparke pinongve abangke ok kangthusi choponpo pu jal hedi. Anparke lake lopong si jokdunlo, lopong ke angni memphru opo mati di, ok kangthu along ke hedi, amatsi lasi jokdunlo, lapu mix ponlo. Anparke pinongve abangke ok kangthusi chopo jo. Pare non abangke bor pon thupo hedi lapu. A-ok abangke theroi sitame ingthu der jal he. Amatsi non abangke dak pon thupo. Anpare ladak suka along me along hedi, me alongsi ingthu ponpo, lake rahi alongsi hedi. Par kasudi pon thulo. Lalo non abangke menthu-etlo jo, men-et pen, wow, jo angnim tame memphru pik anlo. Anpare lopong sitame hedi chikung ta sapsap do jo. Athu to dolo. Lalonte nongve ke la ok kangthu chopo. Anparke tang-etlo, nempo ingti pati ponpo hedi. Pare ok kangthu abangke tang-etlo. Lalo lapu abangke ako hedi, o, vo-ok abang tun pon thulang pulo. Piyaj, hangso rosun pasek ponlo hedi, tharmit hai, masala hai jokdunpo. Lake baro masala jokdunlo hedi. Amatsi lapu abangke, o, la jeera hai tame jolo, joklo, anparke lake red chilli jok ponlo. Pare lapu mix pon thupo. Lapu abangke vo-ok abang chotun ponlang. Uphoi pen hedi ok abangke. Anparke lapu arni pon thulo. Chicken han do. Pare lapu abangke bhendi kimi pen pulo ansrong. Son bhendi chome-o. Pare pu ba sapso hedi. O, pulo. Anparke king chilli do jokponpo. Virik. Pare bokbok jok sina. Asap do hedi. Dry lo ya. Oke, bok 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 bok. Anparke langpon thu nang jo, bok bok tame ingjir lo jo. Pangjir pon thupo, anparke laso aphan sitame kemen lo jo, finally. Men-et lo, pare la tame rung ponpo. Lalonte pini a-vlogs ke neli lapu-ansi pajut ik kokpo hedi. Anparke lapu abangke hanserong aphan tame tunbom lo hedi. Hanserong lapen ningpu lahai tame jok lo. Lalonte pini video ke la-ansi pajut ik kokpo, kardom.